إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, dan se mwa de Ramadan, nou reflesi enn tigit lor faver Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer lor nou. Boukou bann faver Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, finn fer nou an premie mizilman, finn fer nou krwayan, finn fer nou soumet a so lobligasion ki nou pe gard siyam, nou pe fer salat. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lasante. Allah subhanahu wa ta'ala pe fasilit nou lavi. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Si nou reflesi, nou al enimer ki kantite faver ki Allah pe fer lor nou, nou pa pou kapav fini rakont faver Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pou kapav fini enimer kantite faver ki Allah pe fer lor nou. Me, frer e ser an Islam, an partikilie, ena enn faver ki Allah finn fer lor nou tou, boukou oubien pe, se faver de larises. Faver de larises, faver larzan. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa faver, enn faver extraordiner. Sa faver la, larzan, frer an Islam, dan lame enn krwayan, sa se enn benediksion. Larzan se enn faver, me sa faver la, si li vinn dan lame enn kriminel, enn dimoun ki dan dezobeisans, li vinn enn pinision pou li. Parski sa larzan la pou fer li servi li pou dezobeir Allah. Li pou servi li dan haram. Li pou servi li dan kas lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Me larzan dan lame enn krwayan, se enn benediksion extraordiner. An premie, frer an Islam, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou larzan, se enn faver personel pou nou an premie e nou fami. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة. Allah finn pe dir nou dan Koran, sers avek sa faver ki Allah finn donn twa la, pou gagn lodela. Nou servi nou rises pou nou gagn Jannat. Nou fer Umra, nou fer Hajj, nou tir sadaqa, nou donn zakat, nou ed bann frer. Sa se enn mwayin pou ki nou gagn paradi. Me osi Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn met larzan halal dan lame enn krwayan, Allah dir, ولا تنس نصيبك من الدنيا. Pa oubliye to par dan dunya, ki ou ena larzan, me ki anpes ou pou viv dan ladesans, pou viv dan enn konfor, pou ena enn zoli lakaz, enn zoli vwatir, e pou viv e pou vwayaze, pou manz bann nouritir, pou manz bann bon nouritir, pou met bann zoli vetman. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Dir zot, ya Rasoul-Allah, sallallahu alayhi wa sallam, kisannla finn interdi bann bon kitsoz, bann bon nouritir, e osi bann bon kitsoz ki Allah finn kre pou kisannla? Pou bann krwayan. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. Alor donk, kan Allah finn donn ou larzan dan ou lame, frer e ser an Islam, e Allah finn donn ou sa kado ki ou enn krwayan, servi li dan sa de fason. Servi li pou gagn ou axirat, servi li pou servi lor ou zanfan, servi lor ou madam. Viv avek sa faver, zwir faver Allah subhanahu wa ta'ala, me pa fer gaspiyaz. Faver larzan, frer an Islam, sirtou dan sa pei ki nou pe viv, li enn faver kan nou pe get li dan enn fason personel, individiel. Mo travay, mo gagn larzan, mo enn biznesmenn, mo ena boukou larzan. Alor, ou servi li pou prop, vedir, pou prop progre spiritiel, me ou servi li pou bann lavi mondenn, ou ek ou fami. Me kiksoz ki nou oubliye, larzan, kan nou pe koz li par rapor a lakominote. Lakominote, Allah finn donn li benediksion ki li'nn gagn larzan. Dan fraksion segonn, lazenerozite ki Allah finn met dan bann mizilman, sirtou a Lil Moris, dan fraksion segonn, nanye ditou vinn par milion. E nou temwagn sa dan Ramadan, dan boukou laspe. Enn dimoun malad, yer, dan lespas mwins ki 24 er-d-tan, bann frer mousalman kontribie pou ki kapav sov lavi enn mizilman. Me sa ki nou pa pe realize, ke larzan dan lakominote, li pa zis enn faver individiel, me larzan se enn zarm. Larzan se enn zarm. Larzan se enn mwayin de proteksion pou lakominote, ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah finn donn nou enn zarm, frer an Islam e ser an Islam. Allah finn donn nou enn mwayin pou nou ranforsi lakominote. Allah finn donn nou enn mwayin pou nou stabiliz sa kominote. Allah finn donn nou enn mwayin pou nou fer sa kominote progrese. Nou pe viv dan enn pei san ofans, san kritik, me nou pe koz larealite. Dan nou lespri, nou enn pei, kelke tan de sela, li ti vre, nou ti enn pei, nou pa ti enn pei, vedir, an devlopman, non. Nou ti enn pei an tranzision pou vinn enn de pei devlope. Ou kone, nou ena pei devlope kouma bann pei eropeen. Nou ena bann pei dan Lamerik. Nou ena pei an devlopman, setadir bann pei tier mond, bann pei pov, bann pei kot nanye napa marse. Lerla nou ena enn lot kategori de bann pei ki li an tranzision. Vedir ki li pa soudevlope, me li pe vinn ver bann pei devlope. Kelke tan de sela, Lil Moris ti kategoriz dan sa kategori. Alor, san ki nou pretann nou enn ekonomis, san ki nou pretann ki nou enn exper dan finans, me Allah inn donn nou de lizie avek inn donn nou enn laservel. Inn donn nou de lizie pou nou trouve, inn donn nou enn laservel pou nou realize. Azordi, frer an Islam, depi sa moman ki nou ti pe fer sa tranzision ziska zordi, dir mwa ki progre ki Lil Moris finn fer. Dan domenn medikal, dan domenn bann servis, dan domenn infrastriktir, pa koz selman semin, nou pe koz an zeneral. Konpar Lil Moris avek sa bann pei Lafrik ki nou ti pe dir an vwa de devlopman, ti alatrenn, Moris ti bann premie. Zordi ki arive, frer an Islam, nou pe pil anplas. Me Allah finn donn nou ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki, malgre ki Moris so devlopman, li'nn fini vinn stagnant, li'nn blok anplas. Sakenn pe travay pou li, sakenn pe kokin, sakenn pe get zis so fami, zis so peti kopin, zis dan so landrwa ki li fer enn de trwa ti, li plant enn de trwa ti fler, enn de trwa ti pie, enn de trwa ti semin, dimoun kontan tap lame, finn ena devlopman. Parski zot pa pe konpran kouma Lafrik inn vinn 100 an an avans lor Lil Moris. Me nou, mizilman, Nou pena pou gagn traka lor la, si vreman nou ti konpran ke larises se enn zarm. Larises se enn mwayin ki Allah finn donn nou, ki nou pa degringole ansam avek lezot. Allah finn donn nou, vedir larises. Sof ke, frer an Islam, ki nou apel good management. Kouma nou zer Allah so resours? Kouma nou zer Allah subhanahu wa ta'ala so faver? Azordi, frer an Islam, mo pa kapav dir enn dimoun, to kone to larzan, pa fer sa, fer sa. Pa depans to larzan dan sa fason la, depans to larzan dan sa fason la. Mo pena okenn drwa moral pou dikte li. Me enn konsey pa de tro. Enn konsey pa de tro. Normalman, frer an Islam, kantite rises ki ena dan Lil Moris, me ki mal itilize, ki pe divert dan bann lezot kiksoz. Me nou koz selman nou kominote. Pa vedir ki lezot kominote pena. Ki zot pe fer, pa konsern nou, sa ki kominote la pe fer ki konsern nou. Premie kiksoz, frer an Islam, sa kantite milion e de milion, de santenn de milion ki pe esanz lame pandan lemwa de Ramadan, nou pa trouv so lefe. Ki fer? Nou pa trouv lefe sa larzan enorm ki pe bouze, ki pe sanz me dan Ramadan, sort par isi, al par isi, sort par laba, al lot kote, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou, "ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم." Napa diverze, napa dispite, zot pou fayir, zot pou afebli. Allah finn dir nou, "وتعاونوا على البر والتقوى." Koopere dan labienfezans e ki bann kiksoz ki amenn lapiete. Azordi, frer an Islam, li parey kouma bann ti brans. Bann ti brans avek ou de ledwa kas li. Sa nou bann larzan ki pe an sirkilasion, 500 roupi isi, 1000 roupi isi, 10 000 roupi isi, li parey kouma bann ti brans. Me kan met sa 10 000 roupi, 100 roupi, 500 roupi, 10 roupi, 100 000 roupi, ou met li ansam, li vinn parey kouma enn tron, ou pa kapav kas li avek ou lame. Alor, le problem avek nou kominote, ziska ler Allah finn donn nou enn trezor ki apel Baytoul Mal. Allah finn donn nou enn trezor ki apel Baytoul Mal, ki si nou bann larzan ti rant dan Baytoul Mal avek enn striktir legal, avek bann gard-fou, avek bann, vedir, mwayin de transparans, alor nou ti pou trouv nou avek enn bidze par miliar, enn bidze par miliar pandan lemwa de Ramadan. Sof ke ou pa trouv sa miliar la, ou trouv li 100 roupi, ou trouv li 1000 roupi, ou trouv li 10 000 roupi, me an realite, sa larzan la, so realite, se 1 miliar oubien plis pandan selman lemwa de Ramadan. Ki ou kapav fer, ki enn dimoun kapav fer avek 100 roupi, avek 1000 roupi, e ki enn kominote kapav fer avek 1 miliar plis? Fer ou lespri travay. Alor, li pa ti enn zafer difisil, komie exper kontab ena dan sa kominote la? De tou bor, ke se swa bann ki apel zot Tabligh Jamaat, Sunnat Jamaat, Tawhid Jamaat, bann non ki mete pou diviz lakominote sa, pa bann non ki Allah inn done sa. Tabligh Jamaat, Sunnat Jamaat, Tawhid Jamaat, sa bann non ki dimoun inn vinn servi pou zot gin personel. Alor, parmi Sunnat Jamaat, Tawhid Jamaat, ninport ki Jamaat ena, komie bann exper kontab ena? Komie bann ekonomis ena? Komie bann oditer, bann spesialis ena? Kifer pa ti fer? Kan nou pou fer sa avek enn striktir, kouma nou dir, legal, pa flou-flou, pa obskir, legal, transparan, dan lareg, e osi dapre sharia, kot la, tou larzan konverz ver enn sel, parey kouma dan lepok Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou imazine kouma li fasil pou fer enn kiksoz parey? Tou sa bann masjid ki pe kolekte zakat, tou sa bann sant ki pe kolekte zakat, zot ti bizin azir kom bann satelit. Lerla nou ena enn sant ofisiel, li, kouma dir, sa gran basin ki tou larzan devers dan sa gran basin. Alor, masjid so la finn kolekte, masjid X finn kolekte pandan Ramadan 100 000 roupi. Masjid Y finn kolekte 500 000 roupi. Sosiete intel finn kolekte 5 milion. Lot la finn kolekte 20 milion. Lot la finn kolekte. Tousala zwenn dan enn sel plas. Ou kone ki kantite proze ki kapav fer? Sa se premie problem de la kominote ki kan sa pei la pe dezintegre, servis pe vinn zero. Parfwa ena dimoun dir, pa mwa ki dir, hein, ou al lopital, ou pe al, ou pe anvi mor. Ou pe al lopital, ou pe anvi mor. Konbien vre ladan, mo pa pou fer zizman lor la mwa. Me selman dimoun koz koumsa, servis lekol, ou anvi al lekol, pa peye, gratis, ou pou gagn sertenn bann kalite servis gratis. Dimoun ki dir sa. Savedir, nou ena enn gro problem. Imazine lakominote ti ena dan so lame la enn bidze 1 miliar. Ki kantite kiksoz ki nou ti kapav fer? Nimero 1, taler nou pou vinn ki kiksoz ki nou kapav fer, me ki nou pa pe fer. Deziem problem, frer an Islam, san kritik. Zis nou pe koz enn kiksoz ki nou panse li koumsa. Si ou dakor avek mwa, alhamdulillah, si ou pa dakor avek mwa, sa se enn lopinion ki nou pe partaze. Frer an Islam, boukou larzan dan sa miliar ki an sirkilasion la, li pa etonan ki 50% oubien plis pe kit sa pei la pe al andeor. Sa larzan la pe kit sa pei la pe al andeor. Swa bann dimoun dan Lenn ki vinn dir ou, "Bhai sahab, be mo ena 50 zelev pe aprann hafiz Koran." Bhai sahab, bhai sahab, bhai sahab. Zot ena liv, 400 zelev pe aprann Koran. Ou leker fer mal, ou trouv enn ti baba 7 an pe aprann Koran. Me ou pa konn realite. Nou pa pe dir pa siport dimoun, pa konpran mwa mal, e sirtou bann ki ena move lintansion, pa mal interpret sa parol. Nou bizin konpran dan bann pei, bann pei tier mond, tel ke Pakistan, Lenn e bann pei parey, bann paran, mo'nn viv Pakistan, pa vinn montre mwa Pakistan. Li koumsa dan larealite. Laplipar dimoun mizer, zot pa kapav pran responsabilite zot zanfan. Zot avoy li Darul Uloom pa pou vinn hafiz Koran sa. Laba zot gagn manze, bwar, vetman, enn plas pou reste ziska zot vinn gran. Zot laba depi 7 an ziska 30 an, zot res laba, zot gagn manze, bwar gramatin tanto kat fwa par zour. Ou konpran? Savedir ke ladan, wi, ena ki sinser pe aprann Koran, me ena par defo sa, li pe aprann Koran. Kan li pe dir ou bhai sahab la, li amenn so liv la, 99% pa'nn aprann Koran sa. Ou pe gagn anbete, ou pe pran par santenn de milion, ou pe avoy dan sa bann pei la, ki pe al itiliz, kouma pe al itilize, konbien resers nou'nn fer. Ena bann sosiete fantom ki pena madrasa la, pa exist sa madrasa la. Me selman ou pe avoye ou larzan, sa va, mo pa kapav dir ou nanye. Me la nou pe koz enn zafer, si ou trouv ou konserne, be ou pran ou prekosion. Alor, konbien larzan pe al andeor? Konbien larzan pe al dan Palestinn, zame inn ariv dan Palestinn? Ou deza okouran sa kiksoz la. Nou pa pe dir X sosiete, Y sosiete. Nou pa pe koz sa la, hein. Nou pe dir konbien larzan, konbien kiksoz finn ale. Nou pe dir konbien donasion inn pouri dan store sertenn bann sosiete. Konbien linz inn pouri, inn al zete. Pa enn, plizier sosiete koumsa. Zis nou pe fer ou konpran ki enn bon parti de sa miliar e plis pe sorti pe al andeor, pe al dan bann kiksoz ki Allah kone eski li pe al dan plas ki bizin, eski li pe divert dan kelke par, li pe al enn lot plas, Allahu a'lam, me sa se realite. Tou dimoun inn kone, dan boukou ka, Palestinn, boukou pa'nn gagne, larzan inn reste, pa kone kot inn ale, bann manze inn pouri, inn res dan Lezip, inn res par isi, oubien parfwa mem dan Madagaskar, pe tir foto, letan gete fos. Toukou mem kou, toukou mem foto, toukou mem ranzman, parey kouma dimoun kokin dan Hajj, ena bann stratezi, mem, kouma apele, tir delo, mem, kouma apel tir delo, non? Hein, mem pwi, zis inn sanz non. Tou sa la ena. Ou larzan pe al deor, ou larzan sa bay. Mo pa kapav dir ou non, me sa, ou pa kapav anpes mwa koze. Mo pa pe akiz personn, mo pa pe pwint ledwa personn, e fodre pa kikenn pran sa pou X dimoun oubien Y dimoun. Nou pe koz an zeneral. Alor, frer an Islam, sa larzan la, oumat bizin dan Moris. Alhamdulillah, atraver lemond, sakenn pe ed zot frer. Nou larzan, nou dan enn pei, nou kontex, bann pei arab, ena sirplis, pa kone ki pou fer. Enn de bann gran exper saoudien ti vinn Moris, inn gagn plis ki 10 an de sela oubien 15 an de sela. Li parante avek li parante avek lafami rwayal, e li ti ekrir enn lartik lor zournal Star. Li dir si bann pei arab tir zot zakat kouma bizin, pena enn mousalman ki pou res mizer dan lemond. Ou konpran ki kantite rises? Me bann la pe fer bay. Alhamdulillah, pei arab pe fer boukou ki ou pa pou kapav, ou kontribision alexteryer, li fer enn gout delo. Me selman, si ou ti kapav konpran ki kantite nou ti kapav servi sa larzan la a Lil Moris, ki ti kapav, pandan ki lezot pe koumans desann, nou, nou ti pou mont lao net. Konbien proze nou ti kapav fer? Konbien proze nou ti kapav fer? Enn de bann proze ki pe vinn irzan, frer an Islam, parski le problem, zot tou okouran, bann lekol, boukou bann lekol, pa tou, boukou bann lekol gouvernman, ou zanfan, kan ou pe tir li dan lakaz, ou pe avoy li, me swa li pou vinn, kan li retourne, li vinn enn droger, swa li vinn enn perver, swa li vinn enn omo, swa li vinn tout sort kalite, tout sort kalite tit kapav donn li. Sa se larealite, pa tou zelev, ankor enn fwa, pa tou lekol, me sa se enn kiksoz ki ou kone, swa li gagn kout cutter dan so figir, swa so lame inn kase, oubien li dan ICU, tou kiksoz, fe diver ki ou tande. Alor donk, malerezman, nou ena bann lekol islamik, gete, sa se, nou pe koze, ou gagn drwa kont, dakor, ou gagn drwa pa dakor. Sa se enn trend ki ti toultan ti ena, ti ena kolez ki avek konotasion islamik pandan dezane, 30 an, 40 an de sela, ti koumanse avek enn zoli konotasion islamik. Nou pran a tit dexanp, meyer nou pa rant ladan, ena bann non, vedir, kan ou tande, pe al tir bann sahaba ladan la, pe al tir bann sahabiya, li'nn koumans koumsa, zordi ki'nn ariv sa bann lekol la? Enn lekol ki ena fimri, enn lekol ki ena omosexiel, be li koumsa sa. Bann lekol, li koumans, ou lekol ki'nn koumans avek enn konotasion reliziez, li degringole ziska ki li vinn enn lekol osi parey kouma lekol gouvernman, pena okenn diferans. Wi, ena enn de size islamik. Wi, ena namaz. Me selman, lobzektif avek enn lekol islamik ki enn zanfan kan pe rant ladan, e li pe sorti, li pe sorti akademikman for, akhlaq, adab, din, li konn respe so paran, e li fer loner a so kominote, e osi a Lil Moris. Sa lobzektif la, me kan ou trouv bann avan inn fel, boukou bann lekol islamik azordi osi parey, zot pe rant dan sa trend. Inn koumans an tanbour e, vedir, kouma apel sa, vedir an fanfar. Me azordi, be preske pena diferans, preske pena diferans ant enn lekol normal e enn lekol islamik. E nou, nou pou kontigne dir, lekol ki finn tir pli boukou hafiz Koran, se Royal Port Louis. Ou dakor ar mwa, li bon, ou pa dakor ar mwa, ou problem. Lekol ki finn tir pli boukou hafiz Koran, se Royal Port Louis. Pourtan pa enn lekol islamik. Larzan ki ena dan lakominote, li irzan pou ki nou reinvesti dan ledikasion bann zanfan, me selman enn ledikasion ankadre. Li pa monopol de personn pou dir sa mo lekol. Zis mwa ki gagn drwa fer lekol islamik. Mo trouv sertin frer la, si mo pa pe fer erer, mo pa kone eski li form parti de sa lekol la, li okouran de sa bann problem. Alor donk, li inportan ki nou investi dan ledikasion bann zanfan, ledikasion paralel akademik e islamik, fer zot sorti epanwir, pa fer zot sorti abriti, pa fer zot sorti zot pa kapav sosialize. Zot bizin vinn enn zanfan konplet kan zot sorti, parski enn lekol islamik, se sa so expectation, sinon, be, kifer ena lekol islamik? Bizin enn plis, ki kan zanfan la pe sorti, li enn plis, li pa sorti parey kouma lezot zanfan. Alor, bann frer, bann sosiete bizin, non pa par amaterism, pa nek fer enn bwat, nek fer enn lekol, apel sa lekol, non. Fer enn kiksoz ki sa bann zenn pou zot pa gagn expoze avek tout sort kalite, bann move kalite, bann move, bann danze, alor protez zot avek sa lekol, anmemtan zot gagn, zot vinn bann elit intelektiel, zot vinn bann bon mizilman, hafiz Koran, e zot gagn akhlaq, adab, e zot sirtou zot sosialize, zot kapav epanwir. Zot pa sorti, pa konpran nanye dan dounia. Sa osi enn danze sa. Kan ou tro, vedir, ranferm enn dimoun, kan li sorti, li pa konpran kouma pou evolie. Alor donk, enn gro travay, me sa se enn de bann irzans. Ledikasion, se investisman pou fitir de sa kominote. Alor donk, li inportan, dan ti dimansion, ou pa bizin sink arpan sa pou fer lekol, pou fer kolez. Me selman ou bizin fer li dan enn fason striktire, mem lor 200 twaz, ou fer enn lekol, investi sa larzan la. Kot nou pou gagn sa? Si ti bizin ena Baitoulmal, kot pou al gagn sa larzan la? Laplipar larzan pe al deor. Kot pou gagne? Sa se enn de bann kiksoz ki ti kapav fer. Deziem kiksoz, konbien fwa mo'nn koz sa avek bann dirizan bann sosiete? Mo espere ki sertin dirizan trouv sa ena common sense. Kan nou pou fer mousalman la, ou pe partaz rasion, ou pe partaz sa, alhamdulillah, dimoun mizer benefisie, e dimoun pa mizer osi benefisie. Bon dimoun benefisie, li pa'nn fer fajr, li kas so some, li vinn manz manze ki'nn done fi sabilillah, ok, tou pe, me si nou ti fer enn gran sipermarse dan plizier landrwa, enn gran siper, avek sa larzan de sa kominote la, avek sa larzan ki ou deza pe kontribie kom sadaka, kom zakat, kom lillah, ou ti pou fer dan plizier plas bann gran sipermarse, kot sa dimoun ki ase pov, li vinn aste, kot enn bwat fromaz pe vann 100 roupi, a tit dexanp, andeor. Lizinn aste, group, dimoun la, komersan la, li aste sa 90 roupi, li vann sa 100 roupi. Alor, sa dimoun pov la, li aste sa lor 91 roupi. Li gagn sa 9 roupi an mwins. Sa sipermarse la, li gagn 1 roupi profi lor latet de sa dimoun pov. Me par kont, ou, mwa, bann dimoun ki Allah finn donn zot, kan ou aste, ou pa aste 100 roupi, ou aste li 105 roupi. Sa 5 roupi la, fi sabilillah sa. Ou kone konbien profi sa sosiete la ti pou, sa komers la ti pou gagne, e konbien lapenn bidze enn dimoun mizer ti pou sort 20 000, ti pou vinn 10 000 par mwa, avek zis enn ti solision pratik ki nou ti kapav fer, mousalman ti pou gagn, dimoun mizer ti pou gagn so lavi fasil. Li pe travay, li pe gagn 20 000 roupi, kouma li pou zwenn de bout? Isi, li pe gagn tou pli bon marse. Savedir, kan so bidze ti pou tan larzan, li koup lamwatie. Alor, nou ti pou rezoud boukou problem de bann dimoun mizer. Sa, se enn proze irzan pou ki nou ena, vedir vreman dimoun la, li sort dan lapenn. Parski ki arive, frer an Islam, kan ou pe partaz larzan koumsa, ena dimoun ki merite pe gagne, ena dimoun ki pa merite pe gagne, ki li'nn pas dan file, li pa'nn resi detekte li, oubien li pe al zis dan manze. Par kont, isi la, ou kapav ena enn kontrol lor ki li pe pran, ki li bizin, so madam ki bizin, so ti zanfan ki bizin, so tifi ki bizin, kote ledikasion ki bizin, li gagn tou pri, vedir ki li pa pou gagne, ki personn pa pou kapav donn li. Eski li difisil? Li pa difisil. Me eski li posib? Li inposib, parski nou pena sa sistem de Baitoulmal. Trwaziem, frer an Islam, ki ziska zordi, frer an Islam, nou fer dwa ena enn proze ki Allah met barakat ladan e fer sinserite rant dan leker de sa bann frer la, ena bann travay ki pe fer pou fer bann home, vedir desan, ki ou rant laba avek dignite, ou viv avek dignite, pou bann gran dimoun ki pena zanfan. Bann dimoun ki ena zanfan, zot napa gagn drwa avoy zot paran dan home. Se enn krim sa, se enn mank de respe vizavi enn paran ki'nn met twa omond. Si to ena to papa, to mama, to bizin get li ziska lamor dan to lakaz. To madam pa gagn drwa fer so figir traver, parski to mama, to papa sa. To bizin get li. Me de lot kote, frer an Islam, ena boukou ki zot zanfan inn fini anvole, inn al deor. Apre li kriye papa, sak Eid li kriye papa, mo kontan twa, je t'aime. Me selman zame li vinn trouv papa la. Ena bann ka, frer an Islam, nou'nn deza dir ki sitan li pa'nn get so papa, so papa inn fini mor, li pe plore lor enn kabar, li ti krwar so papa sa. Li pe get figir enn lot dimoun, li krwar so papa. Li'nn bliye figir so papa. Alor, ena bann vie dimoun ki li pena zanfan, wi, sa se enn kiksoz inportan, sa home la pou donn li enn lavi dan dignite, me osi li pou gagn so din, li pou gagn formasion islamik. Konbien nou bann vie dimoun pena konesans din? Konbien bann vie dimoun, vie dimoun, ala mo donn ou enn dernie sok zordi, sa kou ou bizin dir enn zafer, ou dir seki ou kapav pa krwar. La, demann enn dimoun, Allah kisannla sa, li dir gran dimoun. Sa oummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki pou fer viktwar la sa. Pou li, Allah gran dimoun. Ou pe konpran? Konbien bann mousalman, zot ariv enn laz, zot pa kone ki apel taharat, zot pa kone ki apel ghusl, zot pa konn Allah, zot pa konn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zis konn non. Zot pa konn nanye. Alhamdulillah, si sa pe al delavan, sa li pou inportan, ena toulezour 30 minit, zot gagn formasion din. Ki kantite sawab ou ti pou gagne? Ki enn, ou'nn protez sa vie dimoun, ki li pa bizin gagn bate, li pa bizin. Konbien video ou'nn trouve? Konbien video ou'nn trouve? Maltretans dan sertin bann home, sertin bann kouvan apel sa, sertin bann prizon pou bann vie dimoun. Konbien pena linz, inn zet dan kwin, bate, rise. Me sa, ou ti pou benefisie, ou Allah ti pou, se ou larzan, ou ti pou kapav fer ou frer mousalman viv dan ladesans, me osi ou ti pe investi dan zot axirat. Konbien kiksoz ti pou bon koumsa, frer an Islam? Enn home pou nou bann vie dimoun. Irzans, me selman nou pa kapav fer li, parski nou 1 miliar la, kan nou get li, nou trouv 100 roupi, nou trouv 1000 roupi. E sirtou, frer an Islam, enn de bann irzans, kan nou pou ena enn home pou nou bann zenn orfelin. Nou bann zenn orfelin, bann tifi, bann garson. Ou kone konbien ka pena plas. Nou pa pou rant dan, tansion, nou al gagn akizasion, nou al gagn pourswit. Nou pe dir ena bann instans, vedir san ki nou pe dir X, Y, Z, ena bann instans, san ki nou pe dir kouvan oubien sa, ena bann instans, konpran, ki pe pran bann zanfan pou fer prostitision. Mo ena prev, mo pa kapav prouve. Me selman vre, mo dir ou, mo garanti 100%. Ena bann ka ki pe deroule dan, vedir dan lemond. Ena bann ka ki pe deroule dan lemond, kot zoli, zoli tifi pena mama, papa. Zoli, zoli tifi ki pena paran, pena fami, oubien fami inn bliye zot, pe servi zot pou fer prostitision, pou gagn larzan. Bann dimoun ki pe okip zot, pe fer larzan lor zot latet. Ena bann ka petet, ou kapav inn tande, ena kapav ou'nn lir lor internet, me nou pa pou rant dan le detay, tansion taler pe dir nou pe akiz X, Y, Z. Alor, li irzan ki nou ena enn home spesialize pou bann zanfan orfelin, tifi e garson, anmemtan fer zot al lekol, zot orfelin, pa enn krim sa. Sa pa vedir ki zot pa gagn drwa gagn ledikasion. Sa pa vedir ki zot pa gagn drwa aprann zot din. Zot gagn zot din, zot gagn zot, demin zot kapav sorti lorea, orfelin. Zot kapav demin vinn hafiz Koran, kapav reintegre zot dan lasosiete, zot travay. Alor, kan nou pou ena enn kiksoz parey? Kapav ena, wi, me selman dan kontex ki nou pe viv, nou kapav ena inposib. Parski li kout larzan, li kout resours, li kout, vedir, bizin formasion dimoun. Me eski tousala se pa bann irzans? Se pa samem ki pou fer nou kominote vinn lao, frer? Se pa samem ki pou fer nou vinn enn kominote for? Kot dimoun ki li pa pou vinn tal lame, li pou ena so larzan, li pou ena so travay. Konbien loportinite travay avek sa 1 miliar la kapav fer? Mo pou dir ou enn zafer, mo pa kone si mo'nn deza dir ou sa, mo propoz enn proze avek enn dimoun, avek enn group de bann dimoun. Ena okip sosiete, ena bann gran, gran sponsor, ena bann ki ena koneksion ek politik. Mo montre zot kouma nou kapav, vedir bann somer ki anvi travay dan lakominote, madam oubien misie, kouma nou kapav empower nou bann frer mousalman, nou bann ser mousalman, kouma nou kapav aste, vedir bann bato de pes, kouma nou kapav kre bann travay, boukou detay nou'nn koze, alafin, be si mo pa ti ena labous, mo pa ti ena karakter, zot bat mwa. Devier latab. Pli tar mo al konpran parski mo pa'nn realize kifer inn ena sa dezord la. Parski bizin ena dibri, parski boukou dimoun pe koumans grat latet, e vre, zot inn rod sabot sa travay, ziska zordi, travay la inn kraze. Ou trouve ke à qui profite le crime, le jour du qiyama nou pou kone. Yawma tubla sarair. Le zour kot sekre pou vinn piblik, lerla nou pou kone à qui profite le crime, ki pe propoz zot bann travay, pe propoz zot bann solision. Kouma nou kapav empower nou bann madam, nou bann zenn, nou bann zanfan, lanplas zot vinn droge, asize dan pon, enn lazourne inn fini dan, vedir inn fini dan Sinte. Alor, donk, dimoun pa dakor, ena dimoun pa dakor, me tousala ti kapav fer ou zanfan gagn travay, ou bann madam, ou bann vev, bann madam ki vev, bann madam divorse, alor zot ti pou kapav pa gagn traka, pe personn pa ti pou vinn fer zot ditor. Alor, tousala, nou kapav fer, e san ki ou depans enn larzan adisionel. San ou depans enn larzan adisionel, parski ou zakat sa, ou lillah sa, ou sadaqa sa, ki'nn vinn sa groser 1 miliar la. Ou imazine sak lane 1 miliar, ou kone ki travay ou kapav fer. Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz nou tou, frer an Islam, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sertin bann dimoun, vedir lide, donn zot kouraz, ke se swa bann dimoun dan Baytoun Nour oubien seli ki pe ekout mwa lor, vedir lor rezo sosio. Nou fer lapel avek bann frer ki mem dan politik, ki ena enn tigit iman dan zot leker, enn tigit khawf pou Allah, zot anvi aste zot axirat. Alor, ou travay, sa ou problem a ou. Me servi ou letan, servi ou kontak, servi ou pouvwar, servi ou pozision dan ierarsi, dan lapolitik, servi, investi pou sa ummat la. E nou Islam, frer an Islam, nou pa enn din, kouma dir, apartheid nou, hein. Nou pa enn din apartheid nou. Nou pa enn din ki get zis pou nou, nou. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa fi kulli kabidin ratbin sadaqa." Tou kreatir ki li vivan, kouma dir enn parabol, so lefwa pe fonksione, imid, savedir li vivan, kan ou donn li, ou gagn rekonpans avek Allah. Tou sa kiksoz ki nou dir la, li pa pou benefisie zis mousalman sa. Mousalman so kalite sa, li pou get so vwazin li, li pou get so fami ki pa mizilman, li pou get so kamarad ki pa mizilman, li pou get so vwazinn, li pou get dan so lokalite. Nou tou pou benefisie, me selman nou bizin kone kot nou pe ale, pa zis bat dan abriti, pena avoye, pena tire, finalman, alafin, tou inn ale, kan lapousier inn repoze, tou retourn a la normal. Ki kalite sagrinan, mo frer, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Alor, frer an Islam, pou, vedir, nou pa vinn bann dimoun ki, kouma dir, pe rod zis pou nou. Nou dir bann frer, ouver ou lizie. Ouver ou lizie, fer ou lintelizans travay. Si ou trouv bann proze konkre, pe inport kot sa, proze konkre, e ki ou pe trouve pou vinn itil pou nou bann zenn, pou nou bann ser, pou nou bann fami, pou lakominote, dan zot dounia, dan zot axirat, fer bismillah, investi dan sa bann proze la, ou pa pou sagrin, parski sa vedir ou pe kit ou tras lor later. Manze, nou pa dir ki manze pa bon. Bizin nouri bann dimoun, ena dimoun pov, pa kapav manze, pa kapav travay, li bizin manze. Me selman, enn dimoun li kapav, vedir, demin dormi san manze, li pa pou mor li. Me selman, ledikasion vital, formasion vital, empowerment inportan, bann kiksoz konkre ki ou finn fer, ou'nn kit ou tras apre ou lamor, sa se vre sadaqa jariya, inshallah. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer ou fer bon izaz de ou larzan e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer reisi dan tou sa bann proze ki nou finn dir la, posibleman ena lezot proze ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reisi, parski dan kontex Lil Moris, bien difisil, mo frer, amwin ki nou ser lame ansam, nou mars ansam dapre shariat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.